Dari yang punya Mr. Malik kembali sejauh melahirkan buat Anda. Bersama dengan Putra Bangsa bareng DJ Oi pariamane dia tada ngalangan nana bata bui nana kandong amang konyo rami ata bui di gua dia kandong arang pantai sunu aku olai banane dia bakayu gadang buah nana masa kandong ata gantong tinggi sadang salero oi kanduang indahnya jatuh asal sabalai nyonde dia lubu aluang nana talata nana kanduang di tepi jalan raminya pagi oi kanduang yo sampai sanjo oi de manenggang onde hati nana kanduang ayati barau onde nan babarikan kale dan sangko oi kanduang yo mani juo kembali masih bersama Bebe Masih. Jumai balainya onde sungai garinggi yang rami de anna onde urang kalawi oi nana ka pulang oi kanduang ka koto bangko oi nana lapatui onde ada bapaliang iko contohnya de dia untung dene kini kale baraso oi kanduang yo mani juo jual tangi onde kadenai bujua laku badan denai dedik papikian cinta tapawi ka adia nana barang duika oi ko ada cinta onde ka kandung isu cari ala jaja denai di dalam air di balik batu oi kanduang denai suruh akan kembali masih bersama mulo basintu onde dia lubu aluang mangko basunwa onde dia kurai tajim asanan tongganan kanduang mage coba taraga abana denai joa dia kanduang kaputia mato denai dia ye bapikia anta pabilo oi kanduang ada kapulang oi kata putui onde janji ba
denai simpan onde dia sayang ka urang oi kandung nana babarikan santano dape onde nan kandung liye di dalam air di balik batu oi kandung denai suruh akan. Baik, terima kasih banyak. Kita coba kembali bergabung.